2014 ҫулта Сочире Олимпиада иртнине хыпарлакан ҫулӑм Раҫҫейри кашни региона ҫитмелле. Чӑваш Ен ӑна раштав уйӑхӗн 27-мӗшӗнче йышӑнать. Ҫак савӑнӑҫа хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме Шупашкарта 3000 яхӑн полици ӗҫченне тата ҫар ҫыннине уйӑрнӑ. Йӗрке хуралҫисен ҫав кун ҫирӗп йӗркепе ӗҫлемелле пулӗ. Республикӑри кашни районтанах полици ӗҫченӗсене тӗп хулана чӗнсе илӗҫ. Ҫавӑн пекех 100 ҫынна 3997-мӗш ҫар чаҫӗнчен, 30 ҫынна уйрӑм сыхлав организацийӗсенчен тата 110-шне Федераци службин Чӑваш Енри управленийӗн сотрудникӗсене хурала тӑратӗҫ. Эстафета чукун ҫул вокзалӗнчен ирхине 11 сехетре пуҫланать. Олимпийский стадионра каҫхине 10 сехетре вӗҫленет. Факел йӑтакансем Шупашкарти тӗп урампа, Ленин проспекчӗпе Николаев, Калинин, Иван Франко урамӗсемпе, Речной портран, Константин Иванов урамӗпе, Мускав проспекчӗпе чупса тухӗҫ. Ҫав йышра чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗ пулӗ. Вӗсенчен пӗри СССР тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ, Олимп вӑййисене хутшӑннӑ ҫӑмӑл атлетика енӗпе тӗнче тата Европа чемпионӗ Алина Иванова. Олимп ҫулӑмне йӑтса чупнӑ вӑхӑтра тӗп урамсем тӑрӑх транспорт вӑхӑтлӑха ҫӳремест. Ҫавӑнпа та Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министерстви граждансене чылай маларах меллӗ ҫул, автомобиль лартмалли вырӑн суйлама сӗнет.